Kurang-kurangi. Tena kukontrol konne kan. Ya, pelan-pelan maki. Oh, kalau begitu jalan kita. Sampai 1 menit. Untungnya orang itu yang di sawah. Pokoknya hasilnya ini memuaskan. Tidak ada. Kemarin ke bandara. Satu nama kota ya. Kanan sedikit, kanan. Masa dari samping itu?